Ҳреспублика зегьы аҟны еиԥш Гәдоуҭа араион аҟынгьы аусмҩаԥгатәқәа маҷымкәа азгәаҭоуп адунеи зегь иалаҵәаз ачымазара еиҿкаа ковид-19 аҽацәыхьчаразы. Ашықәс ҿыц аламҭалаз араион ахадараҿы имҩаԥгаз аилатәара иалахәын араион анапхгара ахаҭарнакцәа реиԥш асанитартә ҳақьым хадеи азинхьчаратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәеи. Араҟа изгәаҭан ақыҭақәа рхадацәеи рактиви рыбзоурала ишымҩаԥго аусура маҷымкәа, шамахамзар, иахьабалак иаанкылоуп ауааԥсыра рацәа злахәу ачарақәа рура. Аха убри аамҭазы иазгәаҭан иҟаҵатәу шырацәоу, аԥсра иақәшәаз рҭынхацәа иҟоу аҭагылазаашьа ҳасаб азуны аиныхрақәа раанкыларазы ргәырҽанҵаразы. Насгьы ашықәс ҿыц аламҭалаз ауаа ахьырацәоу аџьармыкьеи адәқьанқәеи рҟны зегьы асабрадақәа рҿазарц шахәҭоу. Иазгәаҭатәуп аилатәара ашьҭахь араион ахада инапынҵақәа назыгӡо Баграт Боџьгәа идҵа аҟаҵарала сынтәа ишаанкылоу ауаа рацәа злахәу аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа. Иара убасгьы ақьафурҭақәа, егьырҭ акрыфара-чара обиектқәа рнапхгаҩцәа ирыдҵоуп ауаа рацәа злахәу абанкетқәа рымҩаԥгара зынӡа иааныркыларц. Аԥсрақәа, аԥсхәрақәа имҩаԥыргоит убри 200-ҩык, 300-ҩык, жәымшгьы аныҟарҵо, ахаатәфара аныҟарҵогьы, уигьы шәҩык еидыркылоит. Убри аԥсуаа иҳамаӡамызт, ҳаргьы ашьҭа ҳахәыҷқәаӡам, иаҳгәалашәоит зегьы зыҟаз, жәытәангьы убри ҳандуцәагьы ирҳәон, убри иҟара еиднамкылаӡацызт, еибаҽырбо доусы иаҳагьы абри иҟаиҵеит, са изызыҟам, убри ахәыцра, азхәыцра, уи шьҭа ҳаҟәыҵроуп. Аҳәынҭқар дуқәа иахьа изаҿагылаӡом. Англиа, агьи Италиа, агьи Грециа, урҭ рҳәынҭқарқәа аграницақәа дыркуеит. Аекономика зыҟоу уи ҳареи дареи ҳареи ҳхеидкылашьа ҳамаӡам. Ҳарҭ хәыҷык ҳазхәыцроуп, ҳазхәыцра убри ҳҭагылазаашьа. Уажәыгьы ицәгьоуп, уажәыгьы ицәгьоуп. Ачымазаҩра аганахьала урҭ иаҳа ирацәахо иалагеит, аԥсҭбарақәа рацәахеит. Убри шәаазхәыц, нас сшәыҳәоит, еиҭарагь шәҽаанышәкыл. Агәаанагара ыҟоуп, ҳауаажәлар ишахәҭоу рхы мҩаԥыргап ашықәс ҿыци уи ашьҭахьи. Уи адагьы иахьа ԥсыхәа ыҟам. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.